Ddiwrnod wedi marwolaeth Pab Ffransis a dinas y Vatican yn denu miloedd. Mae'n anodd credu mai dim ond deuddydd yn ôl y buodd y Pab o flan torf yn hyn yn sgwâr San Peder ar Llun y Pasg a nawr torf o alarwyr yma. Mae'r strydodd yn orlawn, pobl o 4 ban wedi dod I dalu teyrnged. Perché con la morte del Papa è stato, ci sembrava giusto andare a fare questa visita per salutarlo l'ultima volta. Sì. Siamo molto tristi riguardo la sua morte. Era una grande persona. Vine porque era de vacaciones y desafortunadamente murió el Papa, ya nosotros llegando acá, pero han sido un momento muy espectacular. От много време искаме да дойдем в Италия, защото знаем, че Италия е една от най-красивите страни на света. Случайно се случи, че дойдохме, когато почина папата и дойдохме просто да почетем респект. Fe gafodd y Pab 5 wythnos o driniaeth ar gyfer pneumonia cyn iddo wella, ond fore ddoe fe ddaeth cadarnhad gan y Vatican iddo farw ar ôl cael stroc. Sut ymateb sydd wedi bod, Debra? Ar gyrion Rhufain, mae un sydd wedi magu yn yr Eidal ac wedi dysgu Cymraeg yn rhannu'r un tristwch a chynifer yn y wlad. Mae wedi bod yn bab i'r bobl achos at y bobl. Doeddwn ni'n gallu weld fel rhywun ar lefel uchel sydd ddim yn gallu ei agosau. Ond fel rhywun o teulu, fel ffrind, fel rhywun sydd ddim yn barnu os ydych chi'n meddwl mewn ffordd wahanol. Ro'n i'n gwybod pa mor oedd yn dioddef gymaint. Ond dwi'n meddwl roedd eisiau rhoi y cyfarch ola i'r bobl. Felly naeth beth oedd yn bosib I trio ymgasglu ei egni ola I dweud wrth pawb, hwyl fawr, bydd popeth yn iawn. Heddi, fe daeth lluniau yn dangos y Pab Ffransis yn gorwedd mewn arch agored yn y Vatican, a gyda hynny, cadarnhad y bydd yr angladd yn cael ei gynnal ddydd Sadwrn. Bydd y tywysog William yna a Rhan y brenin yn ôl datganiad gan Balas Kensington ac arweinwyr byd hefyd yn ei plith yr arlywydd Donald Trump, arlywydd Wcrain Volodymyr Zelensky a'r prif weinidog Keir Starmer. He was a quite remarkable man and the work and commitment that he put into fairness over so many years and globally, I think will be a real lasting legacy. And I think what we've seen, obviously, in the last 24 hours or so is an outpouring of grief and love for the late Pope that I think reflects the high esteem in which he was held, not just by millions and millions of Catholics, but by many others across the world, myself included. Yn gynharach heddi fe gafodd offeren I chynnal yn eglwys wreiddiol y Pab yn yr Ariannin. Yr archesgob Jorge Garcia yn cofio amdano. Nôl yn sgwâr San Peder, parhau I lifo mae'r teyrngedau gan y torfeidd. Rhain gosod blodau a chynnig canwylle, a nifer yn cael enid I gofio'n dawel am y Pab Ffransis. A'r cofio yna'n digwydd yn bell o Rhufain hefyd, fel I ni eisoes wedi gweld. Mae'r prif weinidog nôl yng Nghymru, Eluned Morgan, wedi rhoi teyrnged i'r Pab Ffransis yn ystod y dydd yn ogystal â phybyddion ar draws y byd. Dyma Ellis Roberts nawr a rhagor o ymateb. Cyfle ngola'r ganwyll I gofio pennaeth yr Eglwys Gatholig a sgwennu negeseuon yn y llyfrau coffa'n Eglwys Gadeiriol Babyddol Caerdydd. Mewn gair ac mewn gweddi mae pabyddion Cymru wedi bod yn cofio'r Pab Ffransis. Dyn credig, dyn goddefgar, rhywun oedd a chlist I wrando ar bawb ac oedd a gofal arbennig am I bobl. Mi oedd hwnnw I weld yn y ffaith bod allan noson cyn I farwolaeth yn bendithio y ffyddloniaid oedd wedi dod yno at Pasg.
Yn eglwys gadeiriol Wrecsam hefyd, mae yna gyfle i bobl goffau'r pab, wrth i brif weinidog Cymru roi theyrnged hithau. Oedd y pab yn ddyn ymhongar dros ben, rhywun oedd wedi arwen y ffydd Catholig am gyfnod hir ac wedi gwneud hynny trwy dangos i ni gyd bod pethau fel taclo y ffaith bod pobl yn dioddau cymaint yn y byd, pobl yn dioddau o achos newydd hinsawdd, yn dioddau achos tlodi, bod rhain i gyd ddim jyst yn pethau sy'n bwysig yn wleidyddol, ond maen nhw'n bethau moesol hefyd. Mae yna 9 diwrnod o alaru swyddogol yn mynd i fod rwan, ac yma yn yr eglwys gadeiriol yng Nghaerdydd. Yn ogystal â chael cyfle i arwyddo'r llyfrau coffa, mi all pobl ddod i gynnau cannwyll i ddeud gweddi, ac mae yna wydfaon dyddiol yn mynd i fod yma hefyd i ddiolch am fywyd y pab, a'r eglwys yn pwysleisio nad pabyddion yn unig sy'n cael dod i'r rheini. Mae yna atgofion am y pab hefyd yn y gwledydd hynny y bu'n ymweld â nhw, fel gwlad Pwyl, lle daeth cannoedd o filoedd i'r offeren 9 blynedd yn ôl. Mae cyfryngau social media yn canolbwyntio am yr angladd, am yr hanes pabaidd Pab Ffransis, a mae ar hyn o bryd, wrth gwrs, mae trafodiaeth yn dominiddi pwy sy'n nesaf. Gyda bron 1 ym mhob 5 o babyddion nawr yn dod o Affrica, mae yna gofio mae'r adegau y bydd y pab yn ymweld â'r cyfandir hwnnw, yng nghanol dyfalu y gall arweinydd nesa'r eglwys ddod o'r fan honno. Nath Pab Ffransis mynd i, fi'n meddwl, 10 wledydd yn Affrica, yn wedig ardalaeth lle nath yn y traddodiadol mae bobl ddim yn mynd i weld, llefydd fel y Congo, llefydd fel De Sudan, mae da ni lluniau rili pwerus o cysanu'r traed o'r 2 ochr yn De Sudan. A lluniau fel hwnna wedi aros gyda bobl yn Affrica. Fe fydd sylw'r eglwys babyddol yn gorfod troi at ddewis olynydd, ond mae'r cofio a'r galaru am y Pab Ffransis yn dal i ddigwydd yng Nghymru a thu hwnt. Cyn clywed eto gan Meleri, mae Gary Wyn Williams yn ffotograffydd sy'n byw yma yn Rhufen. Diolch am ddod ato ni, Gary. Soniwch chi ddechrau, siwr nethoch chi glywed am farwolaeth y pab? Wel, yn y bora ddaru mam, fy mhartner i, Andreina, nath hi ffonio fi ben bora, dweud fod oedd y pab di marw, a mae hi'n grefyddol ofnadwy, a thi yn syth i'r capel i rhoi gwedd dros y pab, lle de. Beth mae hynny'n i ddweud, ymateb tebyg i hynny am y ffordd oedd pobl yn edrych ar y pab yma'r Pab Ffransis? Wel, oedd o'n bab boblogaidd iawn, oedd o'n agos at y pobl, oedd o'n pab i'r dyn cyffredin mewn ffordd, a'r pobl tlawd. So oedd o'n boblogaidd iawn yma hefyd yn wisg yr ifanc, ynddo. Yn cael ei ddisgrifio fel pab gwahanol, rhyddfrydol, oedd hynny i'w dimlo i berson sy'n byw yma yn Rhufain? Oedd o'n bob tro yn gwenu, dwi wedi bod yma tynnu lluniau fo, a mae wedi mynd rownd ar y popmobil, de. A oedd o'i weld fel wrth i fod, lle, de. A oedd o'n ddyn, oedd yr heid, oedd o'n barod yn ei gymwynas at y tlawd hefyd, a pobl oedd angan. Oedd o'n boblogaidd dros ben, de. Fel ffotograffydd, mae'r delweddau i ni wedi gweld yn ystod y 4 awr ar hugain diwetha bownd o fod yn eich taro chi. Yn bendant, mae o'n achlysur unigryw dydy, mewn bywyd rhywun cael fod yma a tynnu lluniau o beth sy'n digwydd teimladau pobl. Mae pobl yn dod yma, fydd yna 200,000 yma dydd Sadwrn, maen nhw'n deud. A wedyn fydd yna lot o deimladau gwahanol, mae pobl yn dod o bedwar ban byd yma i dalu parch i'r pab, ynddo. Llawer o wybodaeth heddi, Meleri, gan y Vatican ynglyn â threfniadau'r dyddiau nesaf, ond hefyd mae'n ylion diddorol iawn trawiadol am oriau diwetha'r pab. Ie, mae'n ylion rhyfeddol, Rodri, wedi datgelu ynglyn â sut oedd e'n teimlo falle am ddod o flaen torf o filodd fan hyn ar Sul y Pasg, i fod e wedi teimlo'n bryderus, i fod wedi gofyn i'w nyrs, wyt ti'n meddwl y gallai wneud hyn? Y manylun hynny'n arbennig o ungol, ond diolch wedyn i fod wedi gallu
gallu dod nôl i'r sgwâr am y tro ola wrth gwrs. A'r cysur i'r milodd fan hyn, yn ôl rheini oedd agosa ato fe yn ei oriau ola, yw nad oedd e wedi dioddau. Rydyn ni wedi teimlo'r naws fan hyn yn newid rhywfaint o fewn yr awr ddiwethaf, Rhodri. Pethau'n tawelu ar ôl diwrnod prysur. Mae'n amlwg fod yna bobl nawr yn myfyrio yn galaru. Wel, Leri, diolch i chi ac i chithau Gary hefyd. Felly, i'ch atgoffa chi, i ni wedi dysgu heddi y bydd y Pab Ffransis, y bydd yr angladd yn cael ei gynnal ddydd Sadwrn, Iwan. Na ni. Rhodri, diolch yn fawr iawn.